an fág rénne méid an chósa seo an máisiach sa bhhaidirchas na grabs i gáníos maiineh ar dó leis múteacht. Bhí an chuid taií fáte agus mé fáúos rinne mé reinint ober le camping saoraigh háé an bheith gobal lepáistí chemé raibh an chuid féinemh baint leis, Bhí rud intach deas an agus raibh tú an lánach a ceú leis na páistí agus scian a halbhú agus goméid siad an ceanál bar chumas se bhaintteach I annach chuid ábhar sppót go gaige go ráíocht agus bhain mé annach chuid sásamh sin. Bhreanim mé ar annach chuid cuasaí éagsúil, bhreanim mé ar na féidirachtaí eile bhí an déobh an chósaí dhéanamh ar lína ach inar na dála bhharrtaigh mé ar dul le freibal agus é dhéanamh go lánaim se máút. Rinn mé roiimpeoag taide ar freibal agus an cheanná féilúnacht a bhí acu. Nor bhreanim mé ar cheap mé go raibh sé anna gcéir don bheáin a bhí agam sa féin agus sé sin gombeh sprí a baint leis an éidirchas leis an éidirchas gombeh napáistí gombeh tú cheanná le breanúir na buna éagsúla atá ag gach páiste éar agus gombeh tú cinál ceir leis apáistí fálam ach rud mhór le freibal ná gombeh tú ag fiistrú an timpplacht agus ag fálam an timpplacht agus háan an cheanná meán seach san dulch an cén seo bhí a dhéanamh freibal. Ceantas na rudaí is fearlam faoin gcósa ná an gné practiciúil a bhí an agus sé sin go raibh annach chud tréimh si cleachta múteireachta agan, bhí mar mós na scoilena bhí annach chuid taií áil agan le linn ó rábh léon. Ceirín sé sin go mór leat i dtéobh an muoineon áonn tú, go raibh tú mós na scoilna agus an sin gombeh tú teachtaráis chuig an cláiste agus gombeh tú ag gáir le leis na léchtóirí agus le de cháhlacha agus go raibh cinál gur cheirí daanaine sa rang leat agus raibh cinál atmosféir an ceirlach i measc an range. Ó théobh na gaige de tháinig féosa mar chud gaige le linn a rábhléon. Bhí tréimh si agan sa réaltacht, bhí gá tréimh si agan sa réaltacht agus ceirí sin an chuid linn. Bhí mar héasán agus bhí lucht an íor chéime an agus bhí si tiltte nach gaige leirt agus rinne gachtainna iirecht sóir iirecht an gaige leirt agus sa chuí sin bhí medábalta a leirt le daoine an áit bhí sé bhhad níos náúirthe agus cheir sé lena fádatócha. Do mé chuir an cóla thuirt do déon maclainn tá smaoineh teach an seo ceanas na céad rudaí dhéirthain na bheith olah roiint obair dhéanamh caiit a bheith éfachtach i déobh am dé caiit a bheith ábalú dám féin a bhhainistú agus caiitú bheith suas gan dáta, caiitú clí leis le am chlár caiit bheith an caiitú de nótaí bheith suas gan dáta ach ag ná céine tá chuna bheith do bhúnseir caiit a bheith abbaí sin ráte ach ag ná céine caiitú spríomh agat agus caiitú bheith ábalta páirteachlachas sna rangnas na léachtainna agus sé sin dráíocht sppót ní féidir bheith sí siar caiitú do bheáin féin a chur chun céin caiitú bheith ábalta leirt le de cholacha agus leis an léchtóirí agus rudí a cheiste. Céir a hálam fiolscoil má nuút, is dá gur hálam baile féinlam chun bailá clí ága gach le agus teach chuig baile beag agus baile álaí, thug mé fa dear láireach an foioineh a bhí an a méid scoláirí a bhí an a bhí thart sé sin i measc clubanna áreachtáil gachrad achtrií áreachtáil an táar fad. Áis i déobh na háisina de tá lelann an nó armse an chuid ach fan í an. Thu mé fi dear chumá go bhfuil an chuid féosateachcht ar áisina fad fi mé an agus fecinn muid fergannamh nu a thógáil an tamar fad fergannamh don éidirchas anna chuid fergannamh nu atá thógáil déobh lotíín de agus an chuoi sin fecinn tú gohfuil an chuid forbairteach ar náte.